APHLC atum ke parliamentary struggle lake election hai si klem nangji pu alam. Lake democracy along, democracy a-government along kipu alam lo ketok, lake order lo lake election hai si public mandate pulo na election kehai ke public mandate, mane public ahukum ajakong pensi itum jat ta klem nangji. Lasi election hai nangji lang, non itum election haihedet apot netum langdun krong na thangta klem un, pudun veret chot na lake kipudun thangta level ma hala election pehai tu, halatum aphansi pehai tu det titi lo ke. Netum pini kachesong ke ningkan 50 soselo Article 244A, bibiha 249 aningkan pen halabangso ahut autonomous state ilitum Karbi Anglong Dimasa aphan ta pilo. Khasi Jaintia Garo atum aphan kipi ahutsi nangpirapetlo. Amat Karbi Anglong asor election kehai atum halabangso ahut akehai Sotro Sing Teron, akehai Soisoi Terang, akehai Dhoniram Rongpi, akehai Joysing Doloi atum heihui labangso a-autonomous state dengdedetlo, varchor. Lapen apot non ke ilitum ningkan 50 soselo ke kachehang thu seta non ke longledetlo. Lahelo joike bang nangkipi ahut ke, keklem kelong nangji ahut, longlok ahut ke dengdundet nangji. La endet nangji, akam klemdet nangji. La ilitum kilulo. Lasi bang kitab along tok Mikir Okora pu tok. Lapotsi labangso Mikir Okora kapavedetji aphansi ilitum APHLC ke keklem. Lasi la autonomous state nangpiserak non pulo. Seta election haidet tik ke netum ke akam nangklem un-edet ti. Non ke haitang atum abang klemkledetlo. Lasi netum, lasi nelitum an kachepangkir pensi, hunger strike pensi dak netum kachesonglo. Lalo ison ke, number 2 abang ke Autonomous Council abang aphrang ateng Sixth Schedule ajakong pangtangsi Autonomous Council dobom nangji. Netum kipu. Amat non 125th Constitution Amendment along haladak kipu ke Sixth Schedule Autonomous Council ke autonomous pu alamthe ta pavedetpo, bat do seta pedo jongjongpo, panchayat ateng pen pacheplangdetpo, pachehomandetpo, pachingbardetpo. Itum Autonomous Council ke langdam-etlote state ajakong ta do, land and revenue aputhak ke state ajakong pura si itum council along do. Anke non la Autonomous Council pu an akangtang laphan non ke panchayat alongsi nangpisundun tukji pusi non 125th Amendment along kipu. Lapen la-anchot ta kalilang. La keklem ta 280 pen poisa kelongji aphan pu amat. Hala 280, Article 280 ke panchayat lapen municipal board atum aphan. Haladaksi itum aphan nangkethapdunji pu. Nangpisun akam lo. Lasi netum pulo 280 lapen 275 ta amend nangji. Ka-amend ke kaita unlo lake. Council atum ke, parliament ke. Lasi 280 amend lote paragraph 3, clause A along haladak union, state pu haladak ketok do. Lasi union, comma, state, comma, autonomous state or autonomous council pu hadak thapdundet nangji pusi nelitum pini ta kipu. Lapen hala Anand Sharma a committee kevang ahut ta lasi netum lo kepidunlo. Lapen Anand Sharma ta eson abang ke dengdetlo. Hala netum kehangdun panchayat, netum amethang a panchayat do. Article 243D along ketok, by whatever name called, amen aling tame pusi hadak itum aphan ahovang nangpidetlo. La apotsi halaso ateng pensi Karbi atum aphan ke Servan kep do nangji, Kuki atum aphan ke Tulsung Vaisa do nangji, Dima Hasao atum aphan ke Raji Naisokho do nangji, lapen ke Rengma atum aphan ke Njang Tirubunyu Songsat Ven pu do nangji, lapen Shyam atum aphan ke Mukpom Chauhuban pu do nangji, Khasi atum aphan ke Dorbar Shnong pu do nangji, Garo atum aphan ke Songkho Dilkapa pu do nangji, Boro atum aphan ke Gamiari Afat pu do nangji, lapen Tiwa atum aphan ta amen halatum ta do, Horo pulone, Rono pulone, pilone do halatum. Halatum do nangji. Lapen Thengal Kosari atum aphan ta do nangji. Lapen dak Meitei atum ta do, hala Meitei atum aphan ta do nangji lasonsi pusi nelitum kipudun. For all other tribal people pusi nelitum hala dak ketokdun. Anke Anand Sharma abang edengdetlo, laso akagos a-report ha Parliament a-table alongsi dolo, amat non la 125th amendment non la BJP atum keklem abang ke, la nelitum kipudun ke Anand Sharma ta kedengtang apot abang ke cancel thudetsi ilitum a-Autonomous Council ta Panchayat asonsi pinchongji pu. Non nelitum kachini ateng ke District Council a-district tin ta doji. Lapen Autonomous Council, Regional Council ta phlikep ra phli lone phokep man lone doji. Lapen Village Council ta doji. Village Council English pensi kipu. Village Council pulote lake England asor le dak ke chiklo jon throk dolo. Aphrang ke alanglitum, nelitum aphan BJP Sixth Schedule aputhak process, workshop thangta do nangne, chethan nangne pu. Alanglitum kipu ke Sixth Schedule ke aso chingthithedet nangji, achu chingtiptedet nangji, lang chingluledet nangji, ape chechokchedet nangji pusi alanglitum kipu. Non alanglitum workshop kedodam seta ape ta chechok-et non abang ke. Achu ta chingtip-et, pi apotlo chingtip-et. Chingtiptedet nangji le alanglitum. Aso ta chingthithedet nangji le non. Workshop kedoji alanglitum kipu ateng ke. Non alanglitum kethandam. Jongsi alanglitum aning chelar ra, nelitum kethan ateng thanlo pulote mesen alamlo lake. Nelitum ta chorolo alanglitum aphan. Pethan nang lake. Nelitum alarsi kethanlo ke non ke. Nelitum ketoi apotsi CEM ta keklemlo ke non ke. Kalima kalang, di. Nelitum toidetlo. Nelitum aphan nanglangselet seta nelitum ahukum si kroi nangkoklo alanglitum. Lake mesen alam. Muthe than dhap tha akaprek than rong kechokchelo. Arnisi ke kethan ke. Council ke settlement hala, kopulo ma ho, longle patta ta pi un-e pu ke ante kipu. Ladak ketok do lahai. Dei, porhedetpo. Konatsi pi un-edetji ma. Lasi neli la pekengdun-etlo. Alanglitum charlilo mene non ke. Ladak ketok do jo. Lake Mikiri Hills Land and Revenue Act 1953 pu along ketok do, section 2 along, provided that, pu hala dak ketok do, provided la aphrang ke, the Assam Land and Revenue Regulation 1886 shall apply to the Mikir Hills Autonomous District, dei, Autonomous District, dei, subject to any amendments to which it is subject for the time being in other areas of the state of Assam and so far as it is applicable in the said district. Provided, jo la ning chibinon. Provided that all references therein to the state government and the deputy commissioner shall be read as referring to the District Council of Mikir Hills Autonomous District and the revenue officer respectively. Alam ke lapu helo, hala ALRR along ketok, Deputy Commissioner pu, kali, ALRR along ketok, the state government pu, lake Karbi Anglong Autonomous Council lo pusi dak ketok. La Land and Revenue aputhak ke Karbi Anglong Autonomous Council ke isi a-state government lo pusi dak ketok. Lapen Deputy Commissioner ke lake revenue officer lo. Revenue officer itum dak appoint pedet. ARO, Assistant Revenue Officer si appoint rong. Appoint chot. Non anta revenue officer pavedet. Na, avedet amat EM si revenue officer akam klemdet titi. Peklem nang baru lata. Seta dak ke pu ateng ke revenue officer ta dona la. La revenue officer ke lake DC pen chehomanlo pusi dak ketok. Lante patta kepi anta jat akam ta longle akam ke itum a-District Council ke klem unlo ajakong dolo. Seta alanglitum ke ajakong ave pusi than tabaret arnisi malom. Lasi lason than tabaret lote labang ke netum chekroidunde lake. Ahok alam pensi, ahok alam si than nangji. Thank you, sir.